Okey ya, kita mulakan. Hari ini kita belajar hadis. Hadis yang ke-80 muka surat 307. Okey, siapa nak mulakan baca hadis yang ke-80? Silakan. Buka mic siapa nak baca? Tutup ke? Silakan. Clear. Clear. Radhiyallahu anhuma. Anhuma. Yeah. Okey. Sambung sila. Sahihaini. Sahihaini. Sahih. Sahihaini. Sahih. Sahihaini. Sahih. H ya. Sahih. Sebut Sahih Bukhari pun tak apa. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ya. Maknanya ya, doa ini ia bergantung kepada keadaan. Keadaan bagaimana? Iaitu terkadang kita rasa aman, terkadang kita rasa tidak aman. Jadi ya, kalau kita rasa aman, ya cukuplah dengan doa-doa biasa. Ya, contohnya ya bismikallahumma amutu wa ahya. Ya, itu mana ya doa-doa biasa. Itu ya dalam ya tidur dalam keadaan aman. Terkadang ya setengahnya mereka ya tidur dalam keadaan yang ya, penuh dengan ya kegelisahan dan sentiasa ya berjaga. Contohnya dalam peperangan atau suasana negara tidak tenteram, ya. Apalagi kalau suasana tu negara itu negara yang diancam dengan peperangan, ya, maka sudah tentulah keadaan tidur itu ia tidak akan menyenangkan kita. Mungkin sukar kita nak tidur. Maka macam-macamlah kita doa. Ya, segala ayat perlindungan kita baca, semua baca. Tapi ya diterangkan kalau boleh jadikanlah doa
ini sebagai yang terakhir ya daripada segala doa. Itu maksudnya bergantung ya pada keadaan tidur kita. Ya. Kalau aman, cukuplah baca dengan bacaan-bacaan biasa. Kalau ya dalam keadaan sebaliknya, ya kita tentu akan banyak membaca ayat-ayat perlindungan sebelum tidur. Ya. Khawatir akan berlaku apa-apa yang tidak diduga-duga. Maka ya, setelah membaca segala ayat perlindungan, ayat kursi, ayat apa lagi, 3 kul, ya, kemudian akhir surah Baqarah, semua dibaca. Ya, tapi diakhiri dengan doa ini. Ya. Macam itulah. Ya. Cara ya kita nak mempergunakan doa-doa yang banyak ni. Terkadang ya bila masanya kita nak baca doa ni panjang, itu maksudnya ya demikianlah. Seandainya ya, keadaan memaksa, ya tidak ketenteraman pada masa tidur kita. Jadi bacalah doa ini. Ingatlah ya hadis ya 80 ini. Baik ya, kata asing ya. Saya bacakan kata asing. Awaita jika kamu mendatangi, yakni ia telah menempati tempat tidur, atau mana sudah berada di tempat tidur. Itu awaita. Al-aslamtu nafsi ilaika, aku serahkan diriku kepadamu. Ini daripada perkataan Islam, aslam ya. Aku serahkan diriku kepadamu, kepada Allah. Yang dimaksudkan adalah aku menjadikan diriku tunduk kepadamu, yakni Allah, taat kepada hukum-hukummu, dan rela terhadap qada dan qadar takdirmu. Mana seandainya berlaku apa-apa, aku terimalah takdir itu. Ya, kemudian wajjahtu wajhi ilaika, aku hadapkan wajahku kepadamu, yaitu aku menghadapkan diriku kepadamu dengan penuh kerelaan dan kepuasan. Seolah-olah ya kita ya sudah terbujur kaku. Fawattu amri ilaika, aku serahkan semua urusanku kepadamu. Maknanya aku bertawakal kepadamu dalam setiap urusan dan keadaanku. Jadi kita dah tertidur, ya tak tahu apa lagi. Ya. Diri kita sendiri pun, ya kita tak dapat nak kawal. Kita dah tidur, ya. Dah tak tahu apa keadaan itu. Jadi kita dah pasrah pada Allah. Alja'tu zahri ilaika, aku sandarkan punggungku kepadamu. Aku berlindung kepadamu dengan menyandarkan diri pada penjagaanmu. Itu maksudnya. Raghbatan wa rahbatan ilaika, dengan penuh harap dan cemas kepadamu. Raghbatan ya, harap. Rahbatan dengan makna lain takut. Ya. Selain makna cemas, makna takut. Ya. Ilaika, kepada engkau. Yani saya berharap akan pahalamu dan sangat takut terhadap saksaanmu. La malja'a wa la manja, tidak ada tempat berlindung dan menyelamatkan diri, artinya tidak ada yang dapat dijadikan sandaran dan tempat melarikan diri dari seksaanmu kecuali dengan keampunan dan kemaafanmu. Al-fitrah, dalam keadaan suci. Ya, kan dikatakan kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap ya, anak yang dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah itu maknanya suci, ya.
yaitu meninggal dunia dalam agama yang benar dan iman yang sempurna. Itu yang dimaksudkan fitrah yang dalam doa ini. Mana dalam keadaan mati dalam keadaan suci. Suci, mati dalam keadaan membawa agama, berpegang agama yang benar dan berkeyakinan dengan keimanan yang sempurna. Baik, kandungan hadis. Siapa nak baca? Silakan. Ya, jadi dalam Islam ini satu agama yang lengkap, sehingga hal-hal yang remeh dipandang oleh agama lain perkara remeh. Buang air, remeh. Buang sampah, remeh. Jadi dalam hal-hal sampai tidur pun dianggap oleh mereka tu remeh. Tetapi dalam Islam penuh dengan adab. Adab-adab yang berguna buat pengikutnya. Itu dikatakan sebagai agama yang syumul, yang meliputi segala macam. Kadang kita fikirkan agama itu sekadar untuk ibadat, untuk solat sahaja. Kadang kita fikir agama itu hanya hal yang berkaitan pendekatan diri kita kepada Tuhan. Tetapi dalam hal-hal keduniaan pun telah ditunjuk ajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai kita katakan mengenai hal keduniaan. Contohnya muamalat, adanya bank Islam, adanya pajak Islam, pajak gadai Islam. Kadang kita tidak terfikir macam mana boleh wujudnya bank Islam, pajak gadai Islam. Itu nak menunjukkan bahawa lengkapnya Islam. Sampai hal-hal mengenai ekonomi pun wujud. Ini tak ada pada agama-agama lain. Itu kelebihan Islam. Baik, sama lagi, Islam adalah ya, betul. Islam adalah agama fitrah. Agama yang benar-benar membawa kepada kesucian. Macam ibarat sebagai bayi yang baru lahir dalam keadaan suci daripada segala dosa. Itulah Islam, agama yang suci. Lagi? Ini terpulang kepada kedudukan kesehatan masing-masing. Terkadang dia boleh tidur miring, terkadang dia tak boleh. Miring sakit, dia boleh terlentang. Itu bergantung kepada kesehatan masing-masing. Kalau dia boleh mengiring, maka dia boleh mengiring. Maka kita lihat Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda yang berada di gua. Mereka bertukar-tukar posisi, kadang ke kanan, kadang ke kiri, tidak tetap satu tempat saja. Itu bagi nak membetulkan ataupun supaya kulit Ashabul Kahfi ini, penduduk-penduduk gua ini tidak rusak. Kalau satu posisi saja, maka kulit mereka akan dimakan atau dimamah oleh tempat baring mereka. Jadi sebab itu mereka bertukar-tukar. Dan kita juga begitu juga.
maknanya ya mula posisi tu miring ke kanan. Ya, tapi ya setelah itu mungkin dia akan rasa letih, penat. Ya. Maka dia akan ya mengiring pula ke kiri. Ya, mungkin satu masa dia terlentang, ya. Itu mana bergantung, tapi mula tu sebaiknya macam itulah. Dimulakan dengan berbaring ya sebelah kanan, ya. Lagi? Maknanya ya itu saya katakan tadi. Kalau dah tak boleh tidur kan macam-macam bacaan dibaca. Ya, jadi kalau terhimpun banyak bacaan doa dibaca, maka akhirilah sebagai penutup doa ini. Macam tu, ya. Macam biasa ya kita berdoa selalu diakhiri dengan Rabbana atina fid dunya hasanah sebagai pelengkapnya, ya. Jadi macam itulah nak tidur kalau banyak bacaan doa dibaca, ya. Lagi? Ya, itu adalah ya kewajipan ya orang beriman. Dia sentiasa berlindung kepada Allah. Ya, sebab orang-orang yang ya tidak berlindung kepada Allah, dia juga berlindung, tapi berlindung kepada ya makhluk-makhluk Allah. Nampak macam dia tak berlindung, tapi hakikatnya ya kalau dia tak berlindung kepada Allah, dia akan berlindung dengan selain Allah Ta'ala. Ya, mereka berlindung dengan jin. Ya, mereka berlindung dengan ya sembahan-sembahan berhala mereka. Ya. Dan kepada berlindung kepada wali-wali yang dianggap sebagai wali, dia berlindung kepada wali-wali. Kita ya nampak pada zahirnya ya dia tidak berlindung ya kepada Allah, tapi hakikatnya ya dia juga melindungkan diri kepada sesuatu, kadang kepada tangkal ya, kepada azimat ya, tapi kita ya kepada yang maha pencipta. Kita berlindung kepada yang maha menciptakan kita, iaitu Allah, ya. Itu yang betul dalam isti'azah, perlindungan. Lagi diwajibkan ya, maknanya memperbaharui perjanjian itu ialah ya kalimah, ya, iaitu kalimah-kalimah yang kita berpegang teguh kepadanya. Itu maknanya ya perjanjian, ataupun terkadang dikatakan sebagai memperbaharui syahadah. Maknanya kita mengucapkan dua kalimah syahadah, ya. Ataupun ya diakhiri dengan kalimah la ilaha illallah, ya. Sebab mungkin itulah akhir kalam kita. Jadi ya kalimah la ilaha illallah itu sebagai ya perjanjian kita bahawa ya kita akui Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan hanya kepadanya. Lagi perintah berwuduk sebelum tidur. Hal ini dilakukan agar ya Islam ya menyuruh kita sebelum tidur ya dengan berwuduk. Ya, wuduk itu salah satu suci. Ingat tak orang-orang tua kita, bila kita mimpi bukan-bukan, apa kata orang tua kita? Itulah tidur tak basuh kaki. Kan? Itulah tidur tak basuh kaki. Nampak tak? Ya? Bahawa kadang ada pengaruh. Ya, kaki atau tapak kaki yang kotor ini, ya, boleh mempengaruhi mimpi-mimpi buruk buat kita. Tetapi, ya, kalau kita berwuduk, sudah tentu meliputi membasuh kaki. Ya? Itu adalah lebih baik.
ya, daripada sekadar kita tidur membasuh kaki saja, ya. Tapi kadang ya boleh ya berlaku, ya, boleh berlaku ya mimpi-mimpi buruk, ya, disebabkan ya badan kita kotor, ya, ya, ataupun kita memang ya tak membersihkan kaki ya waktu nak tidur. Itu dikata orang tua sebagai ya tak basuh kaki, ya. Tapi kadang ada logiknya juga, ya. Sebab itu untuk lebih baik lagi daripada pesanan orang tua-tua kita tu, ya, kita sandarkan kepada ya ajaran agama Allah ini. Ya, apa yang dikatakan oleh Nabi supaya kita berwudu, ya. Padahal wudu ni ya hanya untuk solat. Wudu ni sebenarnya untuk mewajibkan kita solat. Tetapi ya nak tidur ya dengan kita berwudu tu artinya kita bersuci, ya. Kan baik, indah ya ajaran Islam ni, ya. Baik, ya, kita teruskan lagi hadis yang nombor 81. Ni tak panjang hadis ni. Okey, sila siapa nak baca. Oh. Kalau nak wako-wako pun tak apa untuk hadis. Umar bin Ka'ab bin Sa'ad am hmm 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 Taim Murrah Ka'ab, Luai At-Taimi radhiyallahu anhu. Ya. Ini ya hal keimanan. Hadis ini adalah hadis sahih. Ya, sejarah, cerita berkaitan dengan sejarah yang mana Nabi bersama Abu Bakar ya dalam Gua Sur ketika itu, ya, dalam Gua Sur. Pada masa itu orang-orang musyrikin ya mencari sampai ke Gua Sur, ya. Dan
Abu Bakar melihat kaki mereka jalan sana jalan sini dikeliling Gua Sur ini. Kata Abu Bakar, kalaulah mereka jenguk saja akan nampaklah kami. Gua Sur ini bukanlah gua yang besar, tak adalah besar, dan tak boleh pun berdiri. Jadi sekadar untuk menyuruh bolehlah kat situ. Itu Gua Sur. Itu yang Abu Bakar risaukan. Kalau mereka jenguk saja ke bawah, nampaklah dua orang. Apa kata Rasul? Hai Abu Bakar, apa yang kamu sangkakan? Ma zannuka ya Abu Bakrin? Apa yang kau sangkakan wahai Abu Bakar? Bisnaini, dengan dua orang. Allahu salisuhuma, Allah yang ketiga, dari yang kedua. Maknanya kalau kita berdua, Allah lah yang ketiga. Itu teruskan. Kalau kita bertiga, Allah keempat, Allah kalau yang kelima, Allah keenam, macam itulah. Teruskan. Itu dikatakan apa nak ditakutkan. Kita berdua, tapi Allah, sedangkan Allah yang ketiga. Kata Rasulullah SAW. Ini peristiwa besar, sejarah besar. Macam mana Rasulullah SAW terpaksa lari daripada kepungan orang-orang musyrikin. Kalau ditangkap Rasul, macam-macam tindakan yang mereka akan buat. Salah satu, mereka nak bunuh Rasulullah SAW. Tapi Rasulullah SAW dapat lepas daripada kepungan itu. Dan menyuruh selama 3 hari dalam gua itu. Jadi anak Abu Bakar yang membawakan bekalan roti sambil menyuruh-nyuruh dengan alasan mengembala kambing. Di samping tu dapat dia menghantar bekalan. Alasannya dengan mengembala kambing. Hanya macam itulah. Sampai 3 hari kemudian barulah Rasul bertolak ke Madinah. Jadi lepaslah daripada kejahatan orang-orang musyrikin. Ini kisah benar. Jadi hadis ini adalah berkaitan dengan akidah, tauhid. Jadi siapalah yang besar? Itu Allah Maha Besar. Kalimah apa ya? Kalimah siapa yang menang? Kalimah Allah. Kalimatullahiyal ulia. Kalimah Allah dia yang paling tinggi. Apa yang dibawa oleh Rasul? Kalimah la ilaha illallah. Itulah yang menang. Sedangkan kalimah orang-orang musyrikin paling bawah daripada mereka. Kalimah ataupun akidah kepercayaan orang musyrikin itu dikatakan kalimah. Kalimah orang musyrikin. Baik, kata asing di sini. Akdam. Akdam ni daripada makna tumit-tumit. Tumit-tumit, tapak kita tumit-tumit. Musyrikin. Atau dikatakan kaki orang musyrikin. Kaki orang musyrikin. Iaitu mereka yang mengikuti dan mencari jejak Nabi SAW ketika berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Dijejak. Itu sejarahnya. Satu sejarah dijejaki. Orang musyrikin ni, dia tak ada ilmu, dia menjejaki seseorang, tetapi dia mengupah orang Arab Badui. Kalau kita ni orang asli lah, mengupah orang Arab Badui untuk menjejaki ke mana Rasul pergi. Jadi orang Arab Badui ni dia diibaratkan sebagai
ya, macam anjing. Dia boleh bau, boleh mengesan, macam itulah. Ya. Dia boleh kesan tapak tu. Jadi ya, diupahkan orang Arab Badui. Jadi orang Arab Badui jadi dalil atau petunjuk untuk orang musyrikin mencari Rasul. Lalu cari, ya, diikuti jejak itu sampailah ke, ya, Gua Sur. Sampai Gua Sur, kata si, ya, orang Arab Badui ini, dia kata, aku tak dapat nak jejaki lagi kecuali hanya sekadar ini. Kata si, ya, orang Arab Badui ini. Ya, habis orang musyrikin tak boleh nak buat apalah. Dia kata dia boleh jejak hanya sampai sini saja. Mereka pun mundar-mandir kat situ. Ya. Kemudian dia nampak ada gua. Dia nampak gua. Kata seorang, mungkin dua orang ni, Rasul Muhammad ni ada dalam ni. Kata mereka. Seorang lagi membantah, mana boleh dia masuk sini, tengoklah. Ya, sarang laba-laba ni elok je. Tak ada pun rosak sarang laba-laba ni. Ya, pada logiknya kalau, ya, Rasul masuk sini, sarang laba-laba ni dah rusak dah. Ya. Dia bertekak pasal sarang laba-laba. Kalau ada yang, ya, keras kepala, cuba tengok dalam dulu. Jangan kisah sarang laba-laba, tengok sendiri. Kalau ada yang keras kepala macam tu, memanglah, ya, nampaklah Rasul dengan Abu Bakar di dalam tu. Ya, tetapi, ya, itulah, ya, Allah telah melindungi, ya, Rasulnya SAW. Ya. Di situ ada beberapa malaikat, ya, yang menjaga. Ya. Artinya kalau berlaku, ya, maka berlaku apa-apa, ya, malaikat, ya, akan melindungi Rasul Allah. Itulah cerita. Ya. Baik, kandungan hadis. Siapa nak baca? Kesetiaan. Rasul ni, Abu Bakar ni bukanlah orang muda. Ya, Abu Bakar ni dikira sebagai orang yang sudah tua dalam kalangan sahabat. Ya, dia dah tua. Tapi, ya, itu yang bergelar As-Siddiq. Ya, kerana benarnya membenarkan apa yang dibawa oleh Rasul. Lagi? Macam itulah sayangnya Rasul Abu Bakar. Ya, khawatir Rasul nanti terjadi apa-apa. Ya, ditemaninya. Lagi? Ya, maknanya, ya, kadang sampai satu peringkat dah tak ada jalan lain dah. Ya. Kita dah terperangkap, tak ada jalan lain. Pada masa itu, ya, sucikan hati kita, ya, benar-benar mengharapkan sesuatu pemeliharaan, ya, daripada Allah Ta'ala dan pertolongan daripadanya. Ya. Kalau dah sampai satu peringkat yang mana kita sudah, ya, tak ada jalan, ya, keluar, sudah terperangkap ke situ. Ya. Lagi? Maknanya itu janji. Janji Allah.
ya Allah akan jaga pelihara ya rasul-rasulnya ya dan orang yang beriman ya dalam kehidupan dunia dan pada hari ya persaksian, iaitu hari kiamat. Lagi keberanian dan kewajiban Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menjalankan hal. mana hati siapa, iaitu hati Abu Bakar ketika itu yang ya, gelisah sangat ya. Lagi Rasulullah SAW meyakini bahwa Allah tidak akan pernah meninggalkan hamba dan Allah tidak akan menyerahkan dunia dan beriman kepada manusia. Sebab itu hari Selasa kita jelaskan itu maknanya istiqomah dalam berpegang sesuatu kebenaran ya, walaupun terhalang ya, tapi dia tidak akan menyerah, melainkan dia terus ya, menyebarkan walaupun di mana. Lagi tidak itu maknanya kalau dalam perlindungan dan pertolongan Allah ya, fala ghalibalakum, maka tidak ada yang dapat ya mengalahkan kamu. Lagi apa saja yang ingin menemukan pertolongan ini ya, siapa saja ya, kalau ya dia nak dia meneguhkan ya kemahuan keras saudaranya ya, ikatkanlah hati itu dengan ya, pertolongan Allah. Terkadang kawan-kawan, saudara-saudara ya, yang dalam kegelisahan ya, kita ya, dekatkan dirinya dengan pertolongan Allah ya, semoga hatinya tadi ya, tidak ya, takut ataupun tidak gelisah. Lagi ya, macam itulah ya. Maknanya ya, bila berlaku sesuatu ya, maknanya orang yang ya, ataupun disebut sebagai dai, penyeru kebenaran, bukan nak lari daripada kebenaran, tapi lari ya untuk menyelamatkan diri ya, seandainya timbul kekhawatiran ya dalam ya, fitnah dan berbagai daripada orang-orang kafir. Macam ya, Yusuf Al-Qaradawi ya, bila berlaku ya sesuatu tidak balas di Mesir ya, maka ia dilarikan ya ke Turki ya. Jadi dilarikan ke Turki ya, kalau tak ya akan jadi ya bahan ya, bahan seksaan daripada orang-orang yang zalim ya. Lagi itu maksudnya ya. Lagi itu ya, tengok keadaan Nabi mula-mula dalam keadaan bersembunyi dan akhirnya kalangan sahabat ya berterang-terangan. Lagi ya, ya, maknanya ya, pemimpin pasukan tidak sepatutnya dia mempertaruhkan nyawa sia-sia ya. Kalau biasanya kalau pemimpin tu mati ya, maka anak buahnya dah jadi lemah ya. Sebab itu
ya, pentingnya menyelamatkan pemimpin. Biar anak buah mati, ya, tapi pemimpin tu jangan, ya, kalau boleh diselamatkan, ya. Macam itulah kedudukan dalam perjuangan, ya. Contohnya seperti Rasul. Kalau Rasul dalam masa itu juga dapat ditangkap dan dibunuh oleh, ya, orang-orang musyrikin Mekah, pada masa itu, ya, mereka yang lain yang lemah imannya, ya, nampaknya akan berpaling dadah semula. Sebab itu pentingnya, ya, Nabi selamat. Ya, bila Nabi selamat, ya, maka, ya, boleh, ya, berlaku, ya, sesuatu kebenaran yang akan disampaikan. Dan, ya, orang-orang yang lemah dalam segi akidah, ya, pada masa itu bila nampak kebenaran terserah, mereka pun, ya, jadi kuat. Bila nampak atau ramai pengikutnya, ya, maka yang tadi, ya, lemah, ya, imannya, ya, bertambah yakin dan kuat, ya. Apalagi, ya, kemenangan demi kemenangan, ya, diperolehi daripada pihak yang benar, maka, ya, orang-orang yang ragu-ragu dalam imannya, ya, dia bertambah yakin. Tapi kalau seandainya pemimpin, ya, mati, ya, pemimpin yang baru nak memimpin mati, maka, ya, pengikut-pengikut yang, ya, masih lemah iman, ya, mereka tentu akan berpaling dadah, ya, pasti, biasanya begitu, ya. Baik, ya, lagi ada hadis yang ke-82. Siapa nak baca? Baca makna boleh makna. Baca makna. Ya, baik, ya. Di sini kita pun dulu ada baca dalam kalimah thayyib, ya, iaitu hadis, ya, kalau kita nak keluar, ya, baik, ya, musafir ataupun tidak musafir, ya, kita boleh baca. Apalagi kalau seandainya kita berjalan tadi tempat yang baru nak ditempuh, ya. Kalau sekadar biasa pergi ke kedai, ya, pergi rumah kawan yang setaman, itu sekadar bismillah tawakkaltu ala Allah cukup, ya. Tetapi kalau kita nak jalan ni jauh dan, ya, jalan itu, ya, kita akan menempuh berbagai-bagai rintangan, ya, apalagi tempat yang ditempuh tadi atau yang nak dituju tadi, ya, kita pun belum pernah sampai, maka, ya, amat baiklah kalau kita amalkan doa ini, ya, doa ini, ya. Baik, tengok hadisnya, ya, atas masing-masing, ya, tengok hadisnya atas baris yang ketiga, ya. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla au azilla au uzalla au azlima au uzlama au ajhala au yujhala alayya. Satu ma'ruf, mudhari' ma'ruf, satu mudhari' majhul. Faham tak? Contohnya adilla ma'ruf,
udalla majhul. Azilla ma'ruf, uzalla majhul. Azlima ma'ruf, uzalla majhul. Ajhala rubai. Ajhala, tak. Ajhala masih lagi ini tak, ini betul rubai. Ajhala. Betul. Ajhala ni mudhari, ma'ruf lagi. Yujhala atau majhul. Baik, dalam segi makna pula tengok ya. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, dengan nama Allah aku bertawakal ke atas Allah. Allahumma inni, wahai Allah, sungguhnya aku, a'udzubika, aku berlindung dengan engkau, an adillah, bahawa aku sesat, au udallah, atau aku disesatkan orang. Untuk jelaskan macam tu. Au azillah, au uzallah, atau aku tergelincir, atau aku digelincirkan orang. Au azlima, au uzlama, atau aku buat berlaku zalim. Au uzlama, atau aku dizalimi orang. Au ajahala, atau aku jahil. Au yujahala alayya, atau aku dijahilkan orang. Atau dijahilkan orang atasku. Kalau mana bodoh, atau aku jadi bodoh, atau aku diperbodohkan orang. Macam tu. Ini ambil panduan kat sini. Dia ambil panduan hadis ini. Sebab hadis ini memang amat sangat diperlukan kalau kita berjalan. Selepas daripada baca tawakal, kita bacalah doa ini. Kemudian kalau nak ditambah, tambahlah lagi dengan doa musafir yang pada kalimat thayyib dulu kita belajar. Doa musafir. Mansub. Auto ataf. Jadi bukan dia rubai ya. Dia memang sulasi. Ajhala. Okey, ya. Satu sesat, kedua gelincir, ketiga zalim, ketiga bodoh. Keempat bodoh. Ya. Itu kalau nak cepat hafallah, ingatkan tu. Satu sesat, dua gelincir, tiga zalim, empat jahil. Satu ma'ruf, satu majhul. Satu ma'ruf, satu majhul. Ya. Kadang kita berjalan ni, kita sesat. Sesat jalan. Kadang orang kan bodohkan kita. Bodohnya. Dibodoh-bodohkan. Jalan slow dibodohkan. Jalan salah dibodohkan. Jadi bila baca doa ini, insya-Allah orang tidak akan memperbodohkan. Bagus ni doa ni. Amalkan. Itu saya kata kalau sekadar dekat, sekadar bismillah tawakal Tuhan Allah cukup. Kalau yang tempat tak pernah tempuh, elok dibaca. Atau jauh jalannya, baca doa. Ia sambung dengan doa musafir. Baik, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya. Dan insya-Allah kita akan masa macam mana? Sama juga ke akan datang? Sama ya? Sesuai ya? Mas. Okey. Okey, insya-Allah. Insya-Allah. Kalau tak sempat lagi, kita sambung hadis ya. Saya bagi maklum lah nanti. Ada lagi ya? Okey. Kita boleh baca Quran. Okey, sekarang ini dulu insya-Allah kita sambung semula surah